To Ephesians chapter 1 verse 4 te koi kena hi age jabole mon ase de. Ekta verse hi puribo moi. "For he chose us in Christ before the foundation of the world to be holy and blameless." Isor pra mohan ke itu dunia nabana age te hi mohan ke Jisu Krista logote mohan ke chuni kena ase, choose kuri kena ase. Itu ki koi ase? Dunia nabana age te hi mohan ke choose kurise, itu Bible pra itu ekta mystery ase itu. Lukai kena rakhi thaka kotha Bible te revelation mohan ke di kena ase de. Isor tu sob jane to. Tai laga mind te tai conceive kura. Ami dunia banabo, manu banabo, hoile bi Saitan pra manu ke thokai dibo. Tai jani ase, kile tai tu omnipotent ase. Tai sob jane. Shuru pra last te ki hobo sob jane tai. Itu pra tai tu provision banai kena rakhi thakise. Jisu Krista logote mohan ke choose kuri kena ase dunia nabana age te. Sabi itu mystery ekta na. Jisu itu dunia te aha tu ene ene achanak pra aha laga nohoi. Emergency rescue plan nohoi itu de. Manu haraise, manu ke bachabo lage, emergency enika nohoi. Isor laga plan te ekta bi emergency nai de. Tai tu sob pre-planned ase. Tai tu age pra plan kure, Isor tu. Sob plan kuri kena ase, manu ke kinika bachabo. Itu dunia te kinika manu hoi kena tai ahibo, aru manu ke bachabo. Itu sob tu tai plan ase de. Aru Christmas tu ki ase koile mohan sob bi jane ase, hoile bi Christmas tu ketia heaven aru earth log pai, itu ke mohan Christmas koi ase de. Christmas is when heaven and earth meets. Sorgo aru prithibi ketia log kure, itu laga event, itu laga occasion ke mohan Christmas koi kena bi jane de. Manu Christmas koile tu bishi manu bi wrong idea thake, especially mohan Naga manu tu. Christmas koile mangso khabo, cake khabo, light jolabo, aru itu ase mohan la Christmas tu. Hoile bi Christmas laga spiritual meaning tu olop deep ase. Aru bishi manu buje, aru bishi manu bi nobuje de. Jisu Krista itu dunia te aha tu tai ki koise? Matthew chapter 10 verse 34 te, "I have not come to bring peace, but sword." Jisu ke mohan jane, we know him as the Prince of Peace. Tai tu shanti laga raja ase koi kena mohan biswas kore. Hoile itu context tu sabo lage. Tai ki time te shanti hoi, ki time te tai tu talwar hoi jai na. Kunba Bible verse te koise, "Moi shanti dibole aha nohoi de, moi tarwal loi kena aise." Tarwal pra ki kore? Sword pra ki kore? Kate. Jisu jitia itu dunia te jonom loise, mohan la history laga calendar bi dui bhag hoi jaise, hoi na nohoi? Jisu jonom nohoa age te BC koi mohan. Jisu jonom hoa piche mohan AD koi, hoi na nohoi? "I came to bring sword," but he came to create division. Na? Andhera aro light laga majote line banai dise tai. Misa aro husa laga majote dividing line. Mora aro jinda majote alag. Manu laga jivan bi ketia Jisu ahe, manu laga jivan bi dui bhag hoi jai na, hoi na nohoi? Khali calendar nohoi de. Manu laga life bi na, moi Jisu na jana time te moi la life tu ki thakise, aru moi Jisu jana piche te moi la life tu ki hoi jai, itu clearly manu dikhibo lage mohan ki. Bishi Christian manu khan, ami khan la life tu clear nai. Kunba time te harai ja manu nishina, kunba time te Isor ke bishi jana nishina, manu ke confuse kuri dia mohan Christian manu bishi church te ase, aru manu ke na dunia ke confuse kuri de. Hoile kun manu sachai jani loise, kun manu hosa pra Jisu ke jani loise, itu tu tai muk pra nokole bi na manu dikhi kena jani jabo de. Kun manu logote sachai ahi jaise, kun manu Jisu ke hosa biswas kurise, kun manu Pavitra Atma receive kurise, itu manu khan laga life tu manu notice hoi jai. As, itu manu tu alag ase ho. Tai kotha koa style tu alag ase ho. Tai manu ke morom kura style tu alag ase. Tai manu ke maaf kuri dia tu alag ase ho. Manu jani jai de. Hoile mohan Christian manu bishi manu, ami khan prachar kura manu, prarthana kura manu bi ketia market te jai jai, ami khan la character tu change hoi jai. Manu ke confuse kuri de. Bishi sal age de ekta jaga te program hoi thakisile. Aru ekta nam tu nokobo hoile ekta aunty pray kura manu ase. Bishi moi tu tai ke bhoi lage. Kila tai tu bishi revelation khan koi de. Bishi atma laga manu ase. Ami duijon market te jaise, New Market te. Paper cup, paper plate lobole, bhat khabole karne. To paper plate la dam tu mila nai, olop pra mara nai tu ke. Olop pra pita nai thake. Etu time te ami la mon te bhabna kurise, aya, Dhanti bi kile eneka kuri ase na? Tai ke ami iman respect kure, tai tu kile eneka kuri ase? Cho, biswasi manu bhitor te bi ami khan ketia hosa ami khan lote nathake. Chamra pra Isor ke biswas kura manu tu na, manu dikhi loi de. To Jisu etu dunia te aha tu hosa misa ke alag kuri dibole aise. Andhera aro light ke alag kuribole aise de. Manu laga jivan bi dui bhag kuri di tai. Aro Christmas laga din kun manu hosa buji loise? Christmas laga meaning hosa buji ja manu khan tu purana jivan tu khotom hoi jai, new chapter start kuri de. Praise the Lord. Hallelujah. Ami khan Christmas tu 2000 saal age te Jisu etu dunia te aise. Bishi manu tu utu celebrate kuri ase. Hoile bi etu tu spiritual meaning nai de. Khali moikhan 2000 saal age te Jisu jonom hua tu etu ekla celebration kuri ase koile, we are missing the point. Ami khan spiritual point tu miss hoi ase. Bethlehem te jonom hua ekla mani ase koile, apni aro ami tu miss hoi ase de. Hoi, etu bi napahoribo lage moikhan. Hoile bi tai laga significance, importance tu ki ase? Ami laga mon te jonom hobo lage. Ami laga family te Jisu jonom hobo lage. Etu laga celebration hobo lage de. Na? Bishi manu Christmas koile lights tu bishi jolai. Kunba church te tu lakh lakh phelai de. Ekta church te moi hudise 10 lakhs spend kurise takhan Christmas te decoration kura. Hoile bi gorib manu ke, dukh pa manu ke tu modot kura tu dekha nai. Ami khan outward celebration na, bahar laga show tu bishi hoi jai moikhan. Hoi, we are not against lights. Lighting dhala, star dhala, etu tu against nai. Kuribi. Hoile bi etu nokura age te bhal kam tu kuribo lage. Dukhiya manu, gorib manu, nathaka manu ke morom dikhai dia. Na, etu hi true celebration ase tu moikhan. Jisu laga kotha manu ke koi dia. Aro moikhan la ministry tu chutu ase enika. Hoile bi moikhan every Christmas te moikhan town te moikhan preaching kure. Khana bi dibo, preaching bi kuribo. Khali khana di kena Isor kotha koa nai koile tu, etu khana tu paikhana hoi jabo tu, eku labh hi nohobo. Hoile bi khana dia logote Isor kotha dile, atma bi bachibo, mangso bi na satisfied hobo. Praise the Lord. To ami khan nopuchile moikhan bi every December to before 25th December noha age te town te tu ekbar tu prachar kure moikhan. Aro khana bi khilai chutu hoile bi na. Aro moi etu encourage kuribole mon jai, every fellowship, every churches khan na bahar te ulabo lage. Church laga wall bhitor te bohi kena Christian kuri thakile ami khan point tu miss hoi jabo de. Bishi mon dukh ase. Hoile bi aji tu etu laga point tu ami kobole khara kura nai. Aji tu moi Christmas laga kothai kobo na. Etu pra utu point tu alag din nimite rakhibo de. Hoile bi moikhan Christian manu khan kile Christmas tu miss hoi ase? Dunia te osor te moikhan la surrounding te dukh manu bishi ase. Hoile bi etu khan ke modot kura manu tu bishi komti ase. Corona laga time te na, Gurudwara te, apni khan jane na etu? Marwari Patti te Gurudwara te daily manu khana khaise de. Ami khan Christian manu dorja bon kuri kena, lakh lakh, crore crore, ten tithes dhala manu khan tu dorja bon kuri dise de. Gurudwara te daily tu Marwari Patti te gorib manu khan ke Covid time te feeding kurise. Ami la mon bishi bikhaise. Moikhan ki Christian manu ase? Morom dikhabo naparile moikhan ki Christian ase? Ha? Aji etu Christmas season tu moikhan manu ke morom dikha laga season hobo lage. Khali light jolabo, cake khabo, notun kapra pindibo, etu nohoi. Are bishi manu tu Santa Claus ke jane to, Jisu ke najana manu bishi ase. Santa Claus tu pura dunia manu jane de. Popular kuri dise moikhan Santa Claus ke. Hoile Bible te bhal pra saile tu Santa Claus laga kahani nai tu tate Bible te, na? Aro bishi ola tu commercialized. Business manu khan tu kamabole try kure to. New Market te jabi to pura lights tu damadam bikai ase. Christmas te jolabole lights tu. Aro etu light kote pra aise jane? Christian manu pra bana nohoi. Etu bishi ola lights tu na, unbelievers khan, non-believers khan pra hi banai kena commercial. Etu season te tahan poisa kamabole. Cake tu bana manu dhamadhum cake banai ase, season ase to. Kapra bika manu na dhamadhum bikai ase. Star banai kena bika manu bishi ola tu non-believers khan ase. Etu Christmas laga meaning tu dilute hoise to. Manu nobuja hoi jaise to. Hosa Christmas ki ase nobuja hoi jaise. Commercialize hoi jaise manu khan. Khali bahar laga hi moikhan sai ase. Bhitor laga tu moikhan pahori jai ase to. Hoile bi aji laga din tu na bhitor te bisara laga din ase de moikhan de. Praise the Lord. Hallelujah. Olop din age de China aro India olop jhagara hoisile de, few years back, 2 years back. Indian manu khan para Chinese goods ke boycott kurise. China laga saman India manu nekinibi koise. Sob manu bi nekinibo na India te na, especially North East te nohoile bi Central India te to bishi takhan to fanatics khan bishi ase to Hindu khan na. China laga saman nekinibo koise. To takhan T-shirt khan bi na boycott China koi kena T-shirt bi to lagai na berai ase. Bhal pra study kurisile, itu T-shirt na kote paise jane, China pra aise. Boycott China laga T-shirt printing to China pra banai kena aise. Eneka na. Commercialize kora to business manu to eneka business kore. To Chinese khan bi bishi expert ase business te na. To aji ami khan laga celebration to mohan bahar laga nohoi, bhitor laga mon bhitor pra, atma pra mohan itu buji kena Christmas laga din to mohan manabo lage de. Jisu itu dunia te aha to bishi reason thakibo, hoile bi duita main reason tu ki ase? Ami khan ke bachabole, pap para bachabole tu first number one reason tu itu thakise. Secondly, tai kile aise? Baba ke reveal kuribole. Isor Baba tu kun ase manu najane to. Hoile bi Jisu aha tu Isor laga revelation loi kena aise. Isor tu Baba ase de koi kena. Aro Bible te mohan saise koile Jisu ketia pratna kore, moi laga Baba, moi laga Baba koi kena pratna kore. Aro disciples khan ke bi shikaise, tohan pray kura time te na, moi laga Baba koi kena pratna kuribi. Itu Jewish manu khan tu bishi gusa uthi jaise. Are, keneka Isor ke Baba kobo? Kile Jewish manu khan tu na, Isor la naam tak bi noloi, takhan bishi bhoi lage. Jehovah kobo napare takhan. Takhan YHWH cholai, itu initial na, acronym itu cholai takhan. YHWH. Bhoi lage Isor la naam kobole. Isor la naam koile mohan muri jabo, eneka bhoi lage takhan. Kile Jewish laga story mohan Bible te saise koile, tai khan bi bhoi lagibole laga to reason to thakise de. Moses pra kita Isor ke log paise, jui juli kena log paise to. Ini ini simple circumstances te Isor ke encounter kora nai. Jui juli kena asurit na bhoi ekta. Aru Isor pra, Isor kotha namanise koile mati phati kena khai de. Earthquake ahi jai, jui ahi jai na. Israel manu khan laga mind te register hoi kena ase. Isor to bishi danger ase. Aru Bible te aru saise koile mohan bishi pabo. Ark of the Covenant ekjon manu pra galti pra chui disile, spot death hoi jaise na. Hoi na nohoi? Aru Holy Mountain to manu pra hoile bi, janwar pra hoile bi chuise koile pathor pra mari kena morai de, Holy Mountain te, wilderness te. To Jewish manu laga mind te na ekta bhoi ekta gusi jaise. Isor koile bhoi. Isor tu morom ase koa tu tahan la mind te, mon te ekta bi tahan tu etu buja nai de. Isor tu bhoi. Jeneka manu electricity ke bhoi lage, ami khan bi electric ke chobole bhoi lage na. Etu tu natural aru healthy fear ase, etu fear na bhoi. Etu thakibo lage, bhoi nai gale moribo to ami khan. Hoile bi extreme na. Isor ke khali bhoi, bhoi, bhoi kore. Isor tu morom ase koa tu tahan buja nai. Aru Isor pra samjhabole bishi try kuri ase. Moi tu apni khan ki bhabna kuri ase etu nohoi ho. Moi tu morom laga Isor ase ho kobole try kurile Israel manu nobuje. Aru Israel manu tu enika bhoi lagi ase, Moses ke koise, "Tui hi mohan la bodli kotha kuribi, Isor pra mohan ke kotha kuribo nidibi, mohan bhoi lage," koise. Sabi? They had a wrong picture of God. They had a distorted idea about God. Isor tu kun ase etu buja nai tai khan. So I think one of the reason Jesus came was to reveal the heart of God. Isor laga nature tu reveal kuribole. Tumi khan ki bhabna kuri ase Isor tu etu nohoi. Isor tu morom laga Isor ase. Isor tu tumi la baba ase. Etu revelation loi kena aise. Aru na Jewish manu tu bhal laga nai to. Etu karne Jisu tu na blasphemy. Blasphemy koa tu ki ase? Against kura na. Isor laga against la kotha koi ase tumi koi na Jisu ke against kurise to. Kile? Because he called God as his father. Mohan aji etu dunia te mohan Christian manu, mohan ketia Isor ke pratna kore? Baba koi na mohan pray kore. Moi ketia first Isor ke janise? Isor laga etu Baba koa tu, Abba koa laga revelation tu ketia moi paise? Bishi kandise moi. Ami la chuku pani tu stop hua nai. 2-3 sal tok bi ami la chuku pani tu giri thake. Ketia pratna kuribo, ketia bohibo, gas pathor dikhibo, chuku pani ulai thake. Isor la morom tu kiman bhal. Isor tu kiman bi mahan ase. Jungle te jai kena gas dikhe, mon te khushi ahi jai. Chiriya ke dikhe, bhal lage. Nodi laga awaz hune, shanti ekta ahi jai. Rati te star khan, moon khan dikhe, shanti ahi jai. Ai, Isor tu kiman bi bhal ase na. Hodai etu mon tu, etu khan ke saile moi ke remind kore. Aru ketia moi pratna kuribole hoi jaise, Abba, Father. Abba koa tu bishi ekta close relationship thaka na. Isor, moi laga Abba, koi kena, moi la mon dukh, moi la ki problem ase, Isor ke sharing kuribole shuru hoise. Itu revelation pa piche te, ami laga relationship, Isor logote rishta thaka to 10 level age jai jaise. Ketia moi Isor ke najani kena, Isor koi kena pray kuri thakise. Itu level pra 10 ta level, 100 level age jai jaise. Ketia moi Isor ke, moi la Baba koi kena moi itu accept kurise. Aru ek rati, one night the Lord spoke to me in my dream. Isor sapna te ahi kena moi ke kotha koise. Aru tai etu koise, "Tui moi ke Baba matia tu na, moi bishi khushi pai de," koise. Hallelujah. Praise the Lord. Ketia mohan Isor ke Baba koi kena address kure, itu relationship tu rakhi Isor logote, tai bishi khushi pai de. Jisu itu dunia te aha tu na, Isor laga nature, tai tu Baba ase koa tu mohan ke dikhabole aise de. Hallelujah. Ketia manu ke Isor banaise, mohan jane Adam aru Eve ke. Hoile bi tai khan tu pap hoi jabo, Isor tu jane tu. Already tai backup plan tu banai kena ase, Jisu pathabole. Ketia Isor pra manu ke banaise, manu laga bhitor te spiritual instinct. Mane ki, tumi ke nishikaile bi na, Isor ase nokoile tumi la mon pra tumi ekta worship kuribole desire tu thake de. Isor pra dhali kena ase etu. Already when God created man, he has put that instinct in man. Dhali kena ase etu bostu tu. Isor ke bisaribole mon, Isor ke worship kuribole mon. Adam aru Eve pap kurise, dunia te bacha bishi jonom hoise, population grow hoise, manu tu Isor pra dur jai jaise, hoile manu laga bhitor te etu ekta instinct tu thakisile. Spiritual or religious instinct. By nature, man wants to worship something. Kiba nohole kiba ekta ke tu tai worship kuribole mon jai. If man does not worship God, he will end up worshipping money, he will end up worshipping nature, na? Itu ase manu la de. To ketia dunia te manu Isor ke bisaribole shuru hoi jaise. Bisari bisari kena aji dunia te kiman dhorom ase? Bishi dhorom ase to aji na. Kile manu para Isor ke bisarise koile dhorom ke paida kure de. He creates religion. When man seek God, he creates his own religion. He creates his own gods. But when God comes seeking man, we call it the gospel, na? Gospel koi ase, nohole bi Christmas koi ase, mohan etu de. Etu difference ase de. Manu para Isor ke bisarile, etu religion shuru kuribo de. Isor para manu ke bisari kena aha ke mohan koi ase gospel. Aru Isor para hi mohan ke bisarile hi pabo de. Ami Isor ke bisarile napabo. Bishi manu koi na, ami Isor ke bisara piche de paise. No, you are wrong. Tumi ketia bi Isor ke bisari kena napabo. Tai hi tumi ke bisara nai bole tumi napabo. Hallelujah. Itu ase. Isor tu poila para mohan ke bisari ase de. Ami khan hi polai thaki ase. Hoile bi aji itu Christmas season tu Isor ke log kuribo lage. Hallelujah. Praise God. To manu ketia Isor logote, Isor para dur hoise, manu etia dunia te iman religion hoi jaise na. Hoile bi aji hosa laga rasta tu mohan jani loise to, mohan bishi privilege manu khan ase. Bishi blessed manu ase mohan tu. Aji tu hall te thaka manu. Kile apni Jisu ke janise to. Jisu jana nai koile tumi la life te kiman pressure ahi ase, kiman dukh ahibo, kiman ahibo. Tumi kote para takot pabo etu. Ami la life te bishi testing, trials khan bishi aise moi bi. Aru moi bhabna kure, moi Jisu ke jana nai koile, ami la life tu ki hobole thakise ho? Bimar bi log paise, mora laga din bi log paise, Saitan para bi dikhi dikhi kena ami ke bishi larai kurise, Saitan ke dikhi kena ami ke morai dibole ami ke na bishi, Saitan bi bishi real ase de. Ene story nohoi de. Isor kiman real ase, Saitan bi iman real ase. Aru etu khan sob experience kura piche te moi la mon te ekta thaki jaise. Are, moi Jisu ke jana nai koile ki hobole thakise moi la life te? Jisu ke jani loa para hi mohan etu jiti kena ahi ase de. Aji tok yate ponchi jaise. Aru yate para aru loi jabole ase Isor tu moi ke na. Aru apni khan ke bi loi jai ase. Praise the Lord. Hallelujah. Israel manu khan 2000 sal age te kile Jisu ke reject kurise? Christmas laga din te mohan jane Bethlehem te. Moi ifale ifale jump kuri ase. Hoile bi iman komti time te sob ani kena compress kuri kena hi na conclusion kuribole ase de. Etu para ifale ifale jump kuri ase de. To Bethlehem te Jisu ke jonom dibole Joseph, mohan story tu jani ase. Jonom dibole aise hoile bi jaga nai koise na. Moi bhabna tu jaga tu thakise hobla. Hoile mohan bi kunba time te manu ke welcome kuribole mon nai koile tu jaga nai koi de to. Thakile bi nai koi de to. Pocket te poisa thakile bi na, poisa nai koi de to mohan bi na. Kile mon te jaga nai to. To moi bhabna tu Bethlehem la manu khan bi mon te ready thaka nai de. Etu karne Jisu ke jaga dia nai to tahan. Jodi tahan Jisu kun ase janishe koile, jaga dibole thakishe to. Hoile bi ketia Isor ba tahan ke visitation kurishe, Isor ba ketia tahan ke log kuribole ahisile, tai khan la mon tu ready thaka nai. Tai khan ready thaka nai de. Aro tai khan tu kile ready thaka nai? Tai khan tu dunia laga bhabna hi bhorta thakishe. They were filled with the things, their hearts were filled with the things of this world. Itu dunia te ki khabo, ki pindibo, ki kuribo, itu laga chinta te Christmas spend nokuribi de, biswasi manu khan. Olop relax kuribi. Tumi la kam sob charibi olop time karne. Sal bhor tu dukh kurishe to ami khan na. Ami tu pratna kurishi, "Isor, ami bi bishi busy manu ase, etia to ministry bi nokoribo, olop din to. Bhal para rest kuribo, aru apni logote time spend kuribo." Isor kam kuri kuri kena bishi manu to atma harai jai. Kile? Tai khan buja nai to, balance nai to. Kuntu time te Isor ke pray kuri kena rest kuribo lage, kuntu time te Isor kam kuribo lage, etu najani kena. Khali Isor kam kuri kuri kena. Piche te tai Isor logote bi disconnect, kam kuri kuri kena atma bi mongso bi harai jaba na ase de. Ami khan na relax kuri kena dunia la kam bi kunba time te na charibole laga bi olai de. Itu season tu moikhan relax kuribo de, work laga pressure, business laga pressure rakhi dibi olop din karne. Family logote bohibi, prarthana aro bhal para na ami khan rest kuri kena atma de itu season tu moikhan celebrate kuribo lage. Hallelujah. Bishi busy hoise koile moikhan spiritual meaning tu itu miss hoi jabo de. Bethlehem la manu nishina na mon te jaga nathaka hoi jabo Isor nimite na. Prepare kuribo moikhan de. Aji tu date 22 ase na, aji na? 21. Aro 4 din ase etia na, 22, 23, 24, 25. To moikhan bhal para preparation kuribo lage, etu din tu celebrate kuribole na. Nijor laga atma mongso te sob te bi moikhan preparation kuribo lage. Miss nokuribo lage moikhan de. Ami khan Luke chapter 2 verse 10 para 11 te purle ekta Bible verse pabo. Christmas Bible te kun kun khan celebrate kurishe? Tinjon charjon manu thakishe de. Etu speed para koina moikhan close kuribo de. Speed para jabole ase. Charjon pasjon manu Christmas celebrate kura de Bible te. First moikhan Luke chapter 2 verse 10 to 11 purbo de. But the angel said to them, "Do not be afraid. I bring you good news that will cause great joy for all the people. Today in the town of David, a Savior has been born to you. He is the Messiah, the Lord." Itu angel para ahi kena shepherds khan ke koa la kotha ase de. Aro Luke chapter 1 te saishe koile, aro bi angel para ahi kena Mary logote kotha kura ami khan puribole paribo de. Aro Mary ke ekta kotha koi de, itu ki ase? "Fear not." Bhoi nokuribi, itu Mary ke koi. Kile? Tumi na Messiah laga ama hobole ase. Tui bhoi nokuribi koise, aro tumi itu accept kuribi koise angel para. Hoile Mary para ki koise? "How can that be?" Ami khan hoise koile chakas kobo to, "Hey, Messiah la ama hobo. Hobo, hobo," kobo to. Mary tu ki koise? "Are, itu kinika hobo? Moi tu shadi hua nai to," koise. Utu time laga society tu bishi conservative thakishe de. Jewish society, community tu bishi conservative ase. Conservative matlab shadi nokuri kena bacha bukhile tu ki hobo? Pathor para morai dibi. Itu ase. Ekta prostitute manu ke dhori kena Pharisee khan para Jisu logote anishe. Moses laga kanun te koi ase, itu ke morai dibi koi ase. Apni ki koi koise Jisu ke? Jane na? Utu time te thakishe de itu story ke. Bethlehem la story na. To Mary tu bhabna kuri ase to tai bi manu ase. Isor ichha tu kuribole mon. Hoile bi shadi nokuri kena bacha bukhishe koile, moi tu moribole chance ase. Tai bi olop tu bhoi lagise to manu ase to. Tai bi bishi bhabna kurise bola. Hoile bi last te tai decision loise de. Hobo. Ki ki hoile bi moi Isor ichha kuru. Isor laga ichha ki ase, moi la life te hobo. Mary para nohobo koile, Isor bi Mary laga pet para Jisu jonom dibo naparibo de. Kile? Isor para manu ke free will di kena ase. Jane na free will? Free will koa tu bishi, bishi precious ase de. The power to choose. The power to make the choice. Aji yate ahibo na nahibo? Itu apni decide kurise to. Bishi manu ke bi aro invite kurise bola, utu khan aha nai de. Kile? They choose not to be here. Hoile apni kile ahishe? Apni la free will tu exercise kurise to. Moi jabo, blessing lobo na. Praise the Lord. Apni nahibo koile Isor bi jabardasti nokoribo. Aro Saitan bi na, tumi ke jabardasti koribo napare. Itu boundary tu cross koribo napare de. Saitan para ketia bi manu ke jabardasti koribo napare. Apni para tai ke permission dia nai koile. Na, will koa tu mohan ke protect kore de. To Mary bi na tala will thakise to, nahobo koile to Isor bi jabardasti nokore. Hoile tai para koise, "Hobo." Isor ki koise to hobo koise tai. Praise the Lord. Sabi, scandal. Shadi kora nai, bacha bukise ekta. Colony te, society te, etu ekta bodnam. Baba ma laga bodnam. Na, plus muribole bi chance ase. Hoile bi tai ki koise, murile bi eku nohoi. Sorom khale bi ami khabo. Hoile Isor ichha tu moi kuribo. Sabi. Utu time te manu biswas kora nai to. Jisu pobitro atma para pregnant hoise koa to, utu manu khan to biswas kora nai. Ami khan kile jane? Bible te likhi dia karne ami khan to jane to. Shuru para last to ki hoise mohan jane, story to jana karne mohan biswas kore to. Hoile utu time la manu to khali shuru janse to, ending to najane to. Hoi na nohoi? Tai etu story to biswas kora nai de. Aro mohan history te purise koile, kunba scholars khan para likha purise koile, etu ekta story ase de. Mary to Roman army laga bacha bukise. Shadi nokuri kena Roman army ekta para Mary ke pregnant kuri dise. Aro Jisu to Roman army laga bacha ase. Etu story to choli thaki ase de. Sabi, Mary kiman sorom khaise. Tala khandan bi kiman sorom khaise. Hoile bi, tai ekta decision loise de. Aji mohan 2025 te etu Christmas tu meaningfully mohan celebrate kuribole mon ase koile, apni bi Isor nimite risk lobo lage. Na, Isor ichha kuribole apni bi risk lobo lage. Bishi manu risk lobole mon nai to. Isor la kotha manile business tu flop hoi jabo. Olop misa nokoile to ami labh nohobo. Na, ami la friend ekjon para moi ki koise. Misa nokoile ghor te mangso nakhai ho koise tai. Misa koa din te ghor te mangso khai. Christian manu na. Mary tu enika compromise kura nai to. Tai tu koise to murile bi ami Isor ichha kuribo. Itu ase mohan bi de. Ami loss hobi, labh hobi, ki hobi, ami Isor ichha kuribo. Itu mohan decision lobo lage de. True spirit pra mohan Christmas celebrate kuribole karne ami khan Isor nimite risk lobo lage. Secondly, Joseph. Joseph tu ekdam bhal manu ekjon. Shadi kuribole ase, maiki tu pregnant hoi jaise. Ami khan hoile gusa uthibo to. Are, ami ke iman thokai dise. Aro moi tu taike bodnam kuribo to, itu maiki na ek nombor biya ase. Bishi bodmas ase. Thokabaz ase. Biya character ase koi dibo to ami khan to. Hoile Joseph tu enika kura nai de. He was a man of faith. Biswas thaka laga manu thakise. Na, tai tu scandal kura nai to. Revenge lua nai to tai Mary upor te. Itu karne angel ahi kena tai ke kotha koise to. "Hey Joseph, tumi ki bhabna kuri ase na? Itu to wrong. Galti ase, enika bhabna nokuribi. Jun Mary laga pet te bacha ase, itu to Isor laga ase. Holy Spirit pra conceive kurise." Joseph uthise, "Acha, acha." Tai manise de. Ami khan bishi ula to sapna bi biswas nokore, hoi na nohoi? Isor pra kiba sapna te kotha koile, "Eh, itu to sapna thakise. Chari de. Itu sapna la ase, chari de." Enika kiman bar Isor laga program ta mohan cancel kore. Hoi na nohoi? Joseph to enika manu thaka nai de. Tai to Isor laga na sapna te kotha koa ta accept kurise de. Aro Mary ke loi kena Bethlehem te jaise. Scholars khan pra koa to Bethlehem te jabole kam nai. Ghor te, family te kun dangor ase mota, itu jai kena census te register kurile hoi jai. It was not required for all the family members to go and register. Just the male head of the family would suffice to register in the census, na? Khali baba jai kena naam dhalile bi hoi jai to, utu time te. Hoile Mary ke kile loi jaise? Sorom para bachabole karne. Kile bosti te bishi manu Mary ke sorom khela ase. To najana jaga te loi jaise koile at least tai na sorom tu bachibo. Itu hisab te hi loi jaise enia koi de. Itu bi hosa hobo de. Sorom khelabole mon nathaka na. Praise the Lord. Hallelujah. Itu piche te Mary tu jai kena Elizabeth ke log kurise. Elizabeth tu tai laga cousin ase de. Good news tu lukai kena rakhibole napare de. Good news tu lukai kena narakhibo lage, kobo lage. Ami khan bi Jisu la good news tu sob ke koi dibo lage, etu ase de. Mary jai kena Elizabeth ke good news tu sharing kurise. Angel kenika aise etu kahani tu koi dise. Elizabeth bi bishi bhal manu thakise de. Elizabeth tu bishi khushi paise to. Jealous laga nai to tai. Ami khan kunba ama khan tu na jealous lagi jabo to. "Eh, Isor pra etu ki cholai ase? Isor pra bless kurise," koile na ami khan olop jealous lagi jai. Hoile Elizabeth pra ki koise? "Ah, Mary, tumi maiki bhitor te sob pra blessed tu tumi ase. Sob pra blessing tu tumi ase de. Aru tui laga bacha tu na, moi la bacha pra bi bishi famous hobo." Sabi, ama khan bishi ula tu nijor laga bacha ke uthabole mon. Nijor laga bacha chor hoile bi na, "Itu bhal ase, tui laga bacha bi ase," kobo. Hoile Elizabeth tu ki hoise? Bishi selfless. Selfish nohoi, selfless. Na? Manu ke uthai di nijor chutu kuri dia manu ekjon Elizabeth. Ki koise jane? Tui la chukra na, moi la chukra para bi bishi dangor hobo. Praise the Lord. Itu attitude thakibo lage ami khan logot te. Christmas laga true spirit tu itu ase. Ami para na tui bhal ase. Moi para apni bhal ase. Itu mohan la life te na Christian manu la itu attitude thakibo lage de. Aru itu piche te John the Baptist ase. John the Baptist tu na sob para asurit ekta kam kurise de. Ma laga pet te Christmas manaise. Jitia good news tu hunise, Bible te likhi ase, khushi para hilise koi ase. Hallelujah. Amar laga pet te first Christmas tu John the Baptist hi manaise de. Praise God. Hallelujah. Aru etu piche te mohan aru bi kunba manu ke sabole mon ase. Three wise men, tinta gyani manu, star ke study kura manu, Jisu ke bisari kena ahi kena Jisu ke worship kurise aru present gift bi dise. Itu tinta manu tu star ke dikhi kena ekla aha nohoi to. Star ke tu bishi manu bi dikhise to, tahan tinjon ekla nohoi to, hoi na nohoi? Itu time te pura likha manu bi bishi thakise to, hoile sob to aha nai to. Star ke tu sob manu dikhi thakise to, itu hoile sob manu aha nai. Tinjon manu ekla ahise to, kile? Tai khan logote faith. They knew the Bible, they knew the scripture, and they were men of faith. Tai khan Bible pura manu ase de. Kile Bible te likhi ase to, enika enika jaga te, enika jaga te jonom hobo. Bible te prophecy kuri kena ase to, prophets khan para age para Bible purise koile tu pabo de mohan de. Ami khan bi na Bible ke study kuribo lage, puribo lage. Bible nopuri kena Isor kam kura manu accident gondogol bishi hoi de. Tui theology nopurile bi Bible training tu kuribo lage. Ami tu bishi koi. Nagaland tu kile age najai jane? Isor ke morom kura manu bishi ase, biswas kura manu bishi ase. Hoile bi itu Bible ke pura nai, itu ke study kura nai, itu te training loa nai. Itu Bible training kuribole ami graduate hobo lage enika nohoi, bosti manu bi training lobo pare de. Itu karne mohan la ministry tu mohan Bible training de manu ke. Manu 3 mohina, 6 mohina training de. Iman tu na paribo. 3 din laga, 2 din laga enika training mohan thake de, bish bish de. Etu para future de ami khan ministry khan bi mohan collaborate kuribo. Ami khan mili kena na 1 din laga, 2 din laga training bi kuribo de. Kile ami khan training loile aru bishi age jabo to. Especially ama khan prayer warrior khan na. Apni Bible olop janile na, ba, itya ekta Saitan ke hara to 100 Saitan ke morai dibo to apni. Knowledge ahi jaise bole. To etu Bible to mohan puribo lage, study kuribo lage, janibo lage. Theology to ami bi theologian nohoi de. Time bi nai aro napare etu na, poisa bi bishi lage. Hoile Bible training to mohan short short training to sob manu bi paribo de mon dise bole. Ami khan Arunachal te, Assam te, jaga jaga te, Nagaland te bi enika short training kurina berai. Kile etu bishi church khan ke help kuri ase de. Etu karne etu ene extra boxes nishina koi di ase. Etu three wise men tu Bible jana manu thakise, etu karne Jisu ke paise de. Aru tahan ke kile wise koise jane? Jisu ke pa karne. Jisu ke log pa nai koile, they would never be called wise men. But just because they found Jesus, they were called wise men. Ami khan bi Jisu ke log pai jale na, gyani manu hoi jabo de. We will also be called wise men when we find Jesus. Jisu ke log pai jale ami khan bi gyani manu ase de. Etu ase. Aro last ekta manu thakise group. Etu kun ase koile shepherds khan. Shepherd tu Israel Jewish community te sob pra low class. Sob pra low class ase etu khan. They were considered irreligious. They were considered nobody. And they could not leave their names in the Bible. Na? Angel ke dikhise to tahan. Hoile tahan la naam tu Bible te record kura nai. Dunia manu tahan ke jana nai. Hoile heaven pra tahan ke recognize kurise de. Hallelujah. Are Bible te khali wise men khan la naam thakise koile kunba tu question kuribo da, "Isor tu partial ase. Khali dhoni manu khan ke matise. Dhoni manu khan ke tai bhal lage," kobo to. Hoile shepherd laga story kile dhalise? Kile mane Isor tu dhoni manu, gorib manu, sob ke bi equally Isor tu morom kore. Praise the Lord. Itu shepherd khan sabi na, gundai gundai kapra khan bi na, jungle te bheri khan lote boha manu ase. Kun bi tahan ke hisab nokore. Aro tradition te purise, etu saise koile, tahan la, etu time la tradition, etu la culture time te ki thakise koile, outer sanctuary te bi ghusibo nide koi ase. Jewish synagogue tu duita part ase to. Hoile tahan tu outer sanctuary, tate bi ghusibo nide, kile tahan tu bishi ganda manu, letra manu. Dur pra hi tahan ke na, bohibole de enika. Hoile bi Isor tu tahan ke first choose kurise de. Pharisee manu khan, Bible itu church leaders khan ke angel dikha nai to. Hoile angel choir khan gana kuri thaka to shepherd khan hi first dikhise de. Hallelujah. Sob manu karne bi Isor to dorja khula ase. Dhoni manu karne, dukh manu karne, gorib manu karne, sob manu karne bi Christmas laga season to ami khan na Isor para mohan nimite dorja khuli dise de. 2000 years back, heaven laga dorja to khula rakhi dise. Aji bi bon hua nai de, khula ase de, etia bi de. Ami khan aji nijor la mon khulise koile, ami khan Isor heaven logote connect hobo de. Heaven logote connection hobole ase aji. Aru Isor laga blessing to mohan la life te ahibo. Yate mohan bishi manu bohi ase, kunba to atma para celebrate kuribo, kunba to Christmas la meaning nobuji kena celebrate kuribole ase. Ekta story koi kena khatam kuribo. Ami khan la Sema bosti te Zunheboto te ekta reverend, tai la naam Gifto koi kena. Poila 1980 te revival aise Nagaland te. Massive revival, pura bosti ke hilai de eneka revival aise. Itu time te tai khan to revival accept kura karne bosti manu khan para tai aru tai la sathi ke khedai dise, bosti para out kuri dise. Tai khan jungle te jai jai kena ekta ghas niche te bohi jaise rati te, Christmas time te. Eman thanda aru heaven te ghas niche te bohi kena tai jun mon dukh para kandi thakise. Tai khan ghas niche te bohi kena thaka time te heaven to Isor para tai khan la atma chuku khuli dise. To reverend laga. Aru tai kineka shepherd khan para angel gana kurise, etu dikhi ase tai. Bible te tai ki purise, heaven te angels khan para Jisu jonom hua laga gana kuri ase choir para. Tai etu dikhi kena kandi kena chilai ase. Eman hala kuri chilai khushi para. Tai la sathi tu, "Sathi, ki hoise?" "Aya, sabi na, sabi na," koi. "Koi, koi, nedikhe to moi." Ekjon tu dikhise, ekjon tu dikha nai. Na? Ami khan bi etu season te na, kunba tu Isor logote connect kuri kena, atma laga chuku, atma la mon para etu celebrate kuribole ase. Kunba tu mongso para na nedikhi kena, khoi, khoi koi kena he, etu Christmas tu jabole ase de. Hoile bi yate kiman jon aise aji, mohan tu sob bi atma para he etu Christmas season tu mohan Christmas ke receive kuribo de. Hallelujah. Praise the Lord. Ami khan sob bi khara kuribo etia. Aru ami khan